Mes chers compatriotes, la Polynésie, c'est désormais 10 000 d'entre nous qui ont retrouvé le chemin de l'emploi depuis 3 ans et 12 500 qui ont pu bénéficier de stages d'insertion. Nous avons redonné du pouvoir d'achat aux Polynésiens en baissant le prix de l'électricité, de l'essence, des médicaments, des vêtements et des deux roues. En 3 ans, ce sont 2000 logements qui ont été aidés, 1800 projets de rénovation et 150 logements destinés à nos étudiants. La création de 2250 entreprises démontre bien que notre économie a retrouvé la voie de la croissance économique. Parce que nous investissons pour notre jeunesse, ce sont près de 8 milliards de francs qui ont été consacrés à la rénovation de nos établissements scolaires et des internats. De nouveaux dispositifs viennent booster l'économie bleue et l'agriculture. Et pourtant, nous ne sommes qu'à mi-chemin de ce que nous pouvons réaliser ensemble. Alors, continuons ensemble pour une Polynésie forte et solidaire. Notre Polynésie a du talent, de jeunes talents. Notre jeunesse, pourtant fragilisée et touchée par les crises, est courageuse et elle est devenue aujourd'hui la priorité du président Édouard Fritch. L'objectif de l'éducation au Tāpura Huiraatira a été d'offrir l'égalité des chances à tous les élèves des cinq archipels. Le rapatriement supplémentaire des vacances de la Toussaint, l'ouverture des internats le week-end, la construction et la rénovation des internats. Dès la rentrée prochaine, nous expérimentons des classes de sixième dans les écoles des îles les plus éloignées pour retarder la séparation des enfants avec leurs parents. Réduire les inégalités commence par aider les familles. Mon fils est sportif et rêve de faire carrière dans le foot. Malheureusement, je n'ai pas les moyens de réaliser ses rêves. Comment faire ? Tu peux réaliser le rêve de ton fils. Le pays a instauré une bourse sport-études pour accompagner la famille à financer les études de sport de haut niveau en métropole avec une prise en charge de deux déplacements par an, d'une partie des frais d'internat et de premier équipement. Nous prévoyons pour la prochaine mandature la création d'un centre de formation pour le sport de haut niveau en Polynésie française. Grâce au pays, j'ai suivi pendant un an la formation au brevet professionnel polynésien d'éducateur sportif. Aujourd'hui, c'est mon métier et beaucoup d'amis me demandent si cela existe encore et dans quelle discipline. Au Tāpura Huiraatira, le sport est un moyen de s'insérer professionnellement. Le pays a donc décidé de continuer à proposer ses formations professionnelles dans d'autres disciplines, comme le judo, le tennis, le va'a, le foot, mais aussi dans le secteur du tourisme avec le guide de randonnée pédestre et le guide lagonaire. C'est un moyen de développer le sport santé, mais aussi d'offrir aux jeunes une insertion qu'ils ont choisie. ʻIa ora na, j'habite à Moorea et je prends le bateau tous les jours pour aller à l'université et ça me coûte cher. Est-ce que vous pouvez m'aider ? Les problématiques de transport et de logement de nos étudiants de la presqu'île et de nos îles sont une réalité. Nous finalisons l'immeuble en base tôlière et nous démarrons au deuxième semestre 2018 l'extension du centre d'hébergement d'Outumaoro avec cinq nouveaux bâtiments. À partir de la rentrée prochaine, le transport terrestre des étudiants sera pris en charge par le pays. Au Tāpura Huiraatira, nous trouvons des solutions pour ouvrir le champ des possibles à tous les jeunes, afin qu'ils soient fiers de leur parcours, de leur pays, de leur culture, et qu'à leur tour, ils participent à la construction de leur fenua. E hoa here mā, ʻia ora na. I roto noa i te ārea e 3 matahiti, 10 000 ʻoutou rahiraʻa tei ō roto i te ao o te ʻohipa. E 12 500 tei fānaʻo i te tau haʻapaʻariraʻa nō te ō i roto i te ao o te ʻohipa. ʻUa maraʻa te faito oraraʻa o te nūnaʻa, nā roto ia i te faʻatoparaʻahia te hoʻo o te uira, te hoʻo o te mōrī, tō te rāʻau, e te vai atu ra. E 2000 nohoraʻa i ʻōperehia, 1800 fare i tātāʻihia, 150 nohoraʻa piahi tei patuhia nei. E 2250 taiete ʻāpī i haʻamauhia tāpaʻo nō te maraʻa faʻahouraʻa a te tereraʻa faufaʻa i roto i tō tātou nei fenua. I te mea ē, tē tiʻaturi nei tātou i tā tātou feiā ʻāpī. I faʻaʻohipa tātou, i faʻaʻohipahia ē, e 8 miria nō te tātāʻiraʻa i tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa, e te mau pūhaparaʻa, te mau vāhi pūhaparaʻa nō rātou. ʻAita e moʻehia, i te paepae, i te pae nō te ʻimiraʻa faufaʻa, nō te faufaʻa moana ānei, e ʻaore rā nō te ʻohipa faʻaʻapu. Noa atu te reira, tei te ʻāfaraʻa noa tātou o te ʻēʻa o te mau ʻohipa, o tā tātou ʻāmui e tūtava nō tō tātou nei fenua. Nō reira, hoa here mā, ʻa ʻati anaʻe mai. ʻO tātou ʻāmui aʻe nō te haere i mua. ʻIa ora na, e māuruuru maitaʻi. E ue ʻāpī ʻaravihi e te itoito tō tātou. Noa atu te taupupū e orahia mai, ʻua vai noa tōna tiʻaturiraʻa. Nō rātou te tūtavaraʻa mātāmua roa a te peretiteni Édouard Fritch. Te fā o te haʻapiʻiraʻa i au i te hiʻoraʻa a te tāpura huiraʻatira, ʻo te hōroʻaraʻa ia te ʻaifaitoraʻa i roto i te manuia o te mau tamariʻi o nā taʻamotu e pae. Te faʻahoʻiraʻa i te mau tamariʻi i roto i tō rātou ʻutuāfare i te ʻāvaʻe Novema. E vai matara te mau pūhaparaʻa haʻapiʻiraʻa i te hopeʻa hepetoma, e patuhia ai, e tātaʻihia ai te mau pūhaparaʻa. I te ʻāvaʻe ʻātete nei, e iritihia i te mau piha ono i roto i te mau motu ātea. E ʻita atu ra ia te mau tamariʻi, e ātea faʻahou i tōna metua. E tamariʻi tūʻaro tōʻu. Terā rā, tē hinaʻaro nei ʻōna e riro ei ʻaito tuʻe pōpō. Terā rā, ʻaita tāʻu e rāveʻa nō te faʻatupu i tāna mau hinaʻaro. E mea nāhea? ʻUa faʻanaho te hau fenua i te pūtē tauturu nō te mau piahi e hinaʻaro e faʻananea i tō rātou ʻite i Farāni, mai te sport-études. E amo te fenua e piti tere i te matahiti hōʻē, e amo atoʻa ʻoia i te tahi tuhaʻa nō te nohoraʻa. Nō reira, e haʻamau te hau fenua i te fenua nei hōʻē pū faʻaineineraʻa i te mau maona fāito teitei. Nā roto i te tauturu o te hau fenua, ʻua fānaʻo vau i te hōʻē haʻapiʻiraʻa hōʻē matahiti nō te tiʻaraʻa haʻapiʻi tūʻaro. Teie mahana, tē rave nei au teie ʻohipa. E tē vai ānei teie faʻanahoraʻa i roto i te tahi atu mau tūʻaro? Nō te tāpura huiraʻatira, te tūʻaro e rāveʻa atoʻa e roaʻa ai te tōroʻa. Hōʻē ʻohipa tāmoni, mai ia tahia. Nō reira te fenua i ʻōpua ai e iriti i te tau faʻaineineraʻa i roto i te mau tūʻaro, mai te tāpūtō tāpōnē, te huiraʻa pōpō, te vaʻa, te tuʻeraʻa pōpō, te fāriʻiraʻa rātere, faʻaineine i te mau arataʻi pupu taʻata nā roto i te mau faʻa e i te tai. E tōroʻa arataʻihia e tō tātou mau taureʻareʻa. ʻIa ora na, tē ora nei au i Moʻorea, e tē rave nei au i te pahī nō te tae atu i te haʻapiʻiraʻa teitei, e mea moni. Teie nei rā, nehenehe ānei e tauturuhia mai? I te pae nō te utaraʻa e te nohoraʻa, tē fifi nei te mau piahi nō te tuatoru. ʻUa faʻaoti te hau fenua ʻia riro te fare tahua Van Bastolaer e nohoraʻa nō rātou. E patu faʻahouhia e pae fare tahua ʻāpī i ʻUtumaoro. I ʻātete nei, e tāmoni-ʻore-hia te utaraʻa nō te piahi o te tuatoru. Tē faʻanaho nei te tāpura huiraʻatira i te mau rāveʻa e ʻanaʻanatae e teʻoteʻo ai tō tātou uʻi ʻāpī i te patu i tōna fenua.